Kua tūtaki koe i tōku hoa Asan. Kua whakaatu ia i ngā momo rautaki hei noho pai tō toiora i te marae. Ināia nei, ka whakaatu au e tahi atu āhuatanga kia noho mauriora te tāngata. E hea kēnei ngā haora ka noho ki tā tātou wāhi mahi. Nō reira, me ora pai ai te wairua ki tā ua wāhi. Hei ora anō tā tātou toiora. Kia ora i te toiora i te mahi, mahia te mahi. Ka tai ai koe te whakarite he huia hikoi, ki te tū i ngā wā kei runga koe i te rorohiko, a i ngā mahi māma pēnā i te eke arapiki. Ko tētahi mea, tēnō whakahirihira, hei ora ai tō toiora i te mahi. Ko tēnei mea, he ako. Ki te tutuki te tangata, ngā momo wero i ngā mahi uaua ka eke te waka ki uta. Ko enei ētahi mea, hei tautoko tō akoranga i te mahi. Ki te whakarite, he wāhi iti. Ka taia te wehe i ngā wā taumaha. He mōhiotia, whānuitia, he uaua i te mahi. Nō reira, he whakahirahira ki te whai wāhi, hei whakatā te hiningaru. Ka tira, ko tētahi rautaki nui, ko te here tāngata. He nui ngā momo mahi mō tēnei, tērā pea ka hanga he rōpū hākinakina, a he rōpū pātapātai hoki. Kaua e wareware, me he mea ka noho ora te wāhi mahi, ka tautoko tēnei i te oranga o te tāngata.